ែគឺសម្រាប់ពាក្យថា silent ដែលមានន័យថាភាពស្ងប់ស្ងាត់នៅពេលអាកប្បកិរិយាស្ងប់ស្ងាត់ដួងចិត្តនឹងកាន់តែភ្លឺច្បាស់ហើយអ្វីអ្វីដែលជាសភាពខ្លាញ់បន្លំបោកប្រាស់និងសពិចសពិលពិបាកយល់វាក៏នឹងរលាយបាត់ខ្លួនទៅក្នុងពន្លឺដ៏ត្រចះត្រចង់នោះនេះគឺជាពាក្យសម្ដីរបស់មហាត្មគន្ធីរយៈពេល1ម៉ោងចេញអំពីភាពស្ងប់ស្ងាត់អ្នកអាចរៀនចេះបានច្រើនជាងការរៀនរយៈពេល1ឆ្នាំចេញអំពីសភៅនេះគឺជាពាក្យសម្ដីរបស់ Matthew Kelly ភាពស្ងប់ស្ងាត់គឺជាកិច្ចការទី1ដែលត្រូវអនុវត្តនៅក្នុងរូបមន្តសង្គ្រោះជីវិតឬក៏ឡៃ SAVER ហើយភាពស្ងប់ស្ងាត់អាចជាផ្នែកដែលសំខាន់ជាងគេបង្អស់នៅក្នុងការធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងដល់ជីវិតរបស់យើងជាពិសេសនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នដែលជាសម័យកាលពោពេញទៅដោយការរំខានដោយសំឡេងការជឿនលឿនទៅមុខដោយហួសប្រមាណនិងការប្រើប្រាស់រូបកាយលើសចំណុះភាពស្ងប់ស្ងាត់នៅទីនេះគឺខ្ញុំកំពុងតែសំដៅទៅលើភាពស្ងប់ស្ងាត់ដែលប្រកបទៅដោយគោលបំណងច្បាស់លាស់តែប៉ុណ្ណោះព្រោះមានតែភាពស្ងប់ស្ងាត់ដែលប្រកបទៅដោយការកំណត់គោលបំណងច្បាស់លាស់នៅក្នុងចិត្តទីទើបជាឥទ្ធិពលនឹងជាធម្មពលអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតបានព្រោះមានតែភាពស្ងប់ស្ងាត់ដែលប្រកបទៅដោយការកំណត់គោលបំណងច្បាស់លាស់នៅក្នុងចិត្តទីទើបអាចជាឥទ្ធិពលនឹងជាធម្មពលអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់យើងបានគោលបំណងច្បាស់លាស់ជាសាមញ្ញមានន័យថាដាក់ខ្លួនឲ្យស្ថិតនៅក្នុងសភាពស្ងប់ស្ងាត់នៅក្នុងរយៈពេលកំណត់ណាមួយហើយត្រូវមានគោលបំណងនៅក្នុងចិត្តថាចង់បានប្រយោជន៍អ្វីខ្លះនៅក្នុងរយៈពេលនេះពោលគឺមិនធ្វើឲ្យទៅបាននាមថាខ្លួនធ្វើនោះទេដូចជា Matthew Kelly បាននិយាយយ៉ាងអត់ខ្ចោះនៅក្នុងសភៅលោកដាច់បំផុតរបស់គាត់ Written of Fly ថាបើចេញពីការធ្វើសមាធិនៅក្នុងភាពស្ងប់ស្ងាត់តែ1ម៉ោងអ្នកក៏នឹងចេះបានច្រើនជាងការរៀនចេញអំពីសភៅនៅក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំនេះគឺជាឃ្លាដ៏មានអំណាចបំផុតចេញអំពីមាត់បុគ្គលដែលប្រកបទៅដោយបញ្ញាខ្ពង់ខ្ពស់ម្នាក់ប្រសិនបើជាអ្នកចង់កាត់បន្ថយបរិមាណនៃភាពស្មុគស្មាញឬក៏អារម្មណ៍ stress របស់អ្នកឲ្យបានភ្លាមៗចូលអ្នកចាប់ផ្ដើមថ្ងៃនីមួយៗជាមួយទៅនឹងចិត្តដែលស្ថិតនៅក្នុងភាពស្ងប់ស្ងាត់ភាពស្រស់ថ្លានិងសន្តិភាពដោយសារតែចិត្តប្រភេទនេះនឹងអនុញ្ញាតឲ្យអារម្មណ៍របស់អ្នកអាចផ្ដោតបានល្អចនិចទៅលើរបស់សំខាន់បំផុតនៅក្នុងជីវិតហើយធ្វើឲ្យអ្នកចូលកាន់តែគៀកទៅនឹងការផុតសេចក្តីទុក្ខទាំងពួងថែមទៀតផងដើម្បីធ្វើអ្វីដែលមនុស្សភាគច្រើនមិនចង់ធ្វើចូលចាប់ផ្ដើមថ្ងៃនីមួយៗជារៀងរាល់ព្រឹកជាមួយទៅនឹងការអង្គុយធ្វើសមាធិប្រកបទៅដោយភាពស្ងប់ស្ងាត់ឲ្យបានមួយរយៈពេលដែលអ្នកគិតថាសមរម្យភាពស្ងប់ស្ងាត់ធ្វើឲ្យជីវិតមានការប្រសើរឡើងហើយអត្ថប្រយោជន៍របស់វាត្រូវបានគេចងក្រងជាឯកសារទុកគ្រប់ចំនួនជាយូរយារមកហើយដោយគ្រាន់តែខុសគ្នាទៅលើរបៀបអនុវត្តតែប៉ុណ្ណោះអ្នកអាចអនុវត្តតាមរយៈនៃការសូត្រធម៌ឬក៏ការបួងសួងអ្នកខ្លះអនុវត្តតាមរយៈនៃការធ្វើសមាធិមានបុគ្គលឆ្នើមមួយចំនួនដែលមានបញ្ញាខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រនៃមនុស្សជាតិបានប្រើភាពស្ងប់ស្ងាត់ប្រកបទៅដោយគោលបំណងច្បាស់លាស់នេះទៅពង្រីកព្រំដែនគំនិតរបស់ពួកគេនិងបង្កើតលទ្ធផលដែលមិនធម្មតាជាច្រើនជាធម្មតាតើព្រឹកនីមួយៗរបស់អ្នកចាប់ផ្ដើមដោយរបៀបណាតើអ្នកបានវិនិយោគពេលវេលាមួយចំនួនដើម្បីវឹកហាត់អារម្មណ៍ឲ្យផ្ដោតជាធ្លុងមួយក៏ដូចជាការវឹកហាត់បង្កើតកម្លាំងចិត្តឲ្យខ្ពស់ជាអតិបរមាដើម្បីដឹកនាំខ្លួនឯងឆ្លងកាត់ថ្ងៃនីមួយៗឲ្យបានល្អដែរឬទីឬមួយក៏ដេកសំកុករហូតដល់តែមានភារកិច្ចត្រូវធ្វើទើបអ្នកមនីមនីក្រោបពីក្រីតើពាក្យស្ងប់ស្ងាត់សន្តិភាពឬក៏ស្រស់ថ្លា
thất nước nông ả rộng rộng nè nơi bê bật đá được tì. Bất sân bá chân nẹ thử xôm ọp ọ xa tu phong. Bố nè bàn chân môi chùm hiên môn nẹ đợt tí rút bắt từ hời. Xôm rạp dương phía trả án biết đôi chia bình nhạc bình nhạc vừa lực bóng tán tấn rứ đồ hốt đọc biện vực vô cứ bà hai sắc tái chụp bìa đâm bấy bì bò rần nì sắc tha nập hiệp bê bật rộng dương môn ủ khá tiệt biết đôi chì dứt giả ứ chớ trở ô nâng ốc công lăng hật là hay á chụp bì bò rần nì bàn tâm thức bằng phật âm bí ả răm bê bật rộng bò kì ta ớ xê ná rì dô mùi nà nơi khốn nông chùm nông khốn tiền bí khẳng lứ đại tâm trừ nâng sắc tha nập hiệp bê bật rộng bò nẹ chương kì xâm rạp một phía chẳng bê bật cứ chế bê bà lì đại nhóm nhí tức đôi phía bà mê nhật nâng ca bà nhập bà nhạc cho nên chạy cáo dường rụt cho rụt lăng đầm bay riêng trong khuôn được thơ ca rưu có tờ riêng hỡi dân tán tờ nhóm nhí tức đôi xâm lệch bản tố nâng khuôn khu các ba chọp cho nên đôi chì tác xóm tớ thơ à vầy khá ta tớ cần lại nà khá ta tớ tớ chút nà khá tác xóm bạn phát ở vầy khá hát ở vầy bạn chết tại dứt giáo chẳng rứa có khu cấp ba rồi bỏ dương ác bằng miền nhật kết tác ông bí chùm lùa đại dương chùm mũi tình nâng mất phẹ nẹ ruộng ca nghỉ rứa có chiếc xe mà chật cồng khu xa nà mà nẹ nơi bê còn lòng phật tới thamay nơi chết đàm xong rắp mà nụ mũi chùm nôn tiệt bố kỷ miên bà nhà bị bạc mên tên nơi khốn cả cao bị kính ní bê bật bố kỷ miên ả răm thà đối chứ sức sức bồn chớ chờ ô nâng là hết là hãy không miễn công lăng công hành chứ đàm đối chứ này phía chẳng bê bước rồi bọc bố kỳ ba mình nhóm nhí tức đói ả răm stress nâng phía bình nhà tí có nhóm nhí tức đói phía chút giả nâng ả răm mình chọn thuốc ở vầy tất là sao chàng bí ní cứ mình mên chứ sẵn nhà là ô đầm bây chấp bắt ám thằng ngay nì mùi rồi bỏ nẹ lời hiếp sáng ngọc sáng ngạc cứ chưa vị thí lỡ bằng phật mùi nơi khốn nông ca cách bằng thoi ả rằm tan tấn hai vì ai cách bằng thoi bằng phim phim thám tiệt phong khốn nông khốn nạc bêl chùm mùi khốn nụ đáy vì có chì ca bằng can sma ở đây rồi bỏ nẹ ao yếu rồi vớt có đôi chì ca bằng can phiếp sra thả đa vì nâng an ở nhạt ao nẹ rời xa ca bắt đọt ả rằm ở trong cô đau nà đá chì át tập hiệp nâng rộp bò đại nẹ kết thảm biến sẽ là xâm khăn ẩm phật xong rắp chư vật rộp bò nẹ nơi khốn nông thương ái niềm mùi niềm mùi kháng cả rõm cứ chứa sẽ cao một hiếp mùi chùm nuôn để xong chô chất thuốc bẩm phật hãy bàn trước một xong bàn ăn vật sẽ cao một hiếp sáng ngập sáng ngạc đời dô cả thuốc sáng mạc thị cứ chứa cao chấp bắt đám đầm bông kì tí mùi sáng mạc thị tí bí cả thuốc át thị than tí bấy cá chlop bằng trăng mơ khuôn anh tí bốn cá đọ đằng hám ở trời vên vên tí prám bằng hán cá đằng côn trong bước away đá khuôn cầm bóng tay miên bất khả chúng tôi sẽ cam một hiệp tại mũi bình nọ nơi khốn nông chùm náo sẽ cam một hiệp tầng ở này ai bất khả chúng tôi sẽ cam một hiệp tầng ở bằng chôn khuôn tay mà đông cá ăn vật sẽ cam một hiệp tầng ở này nâng chuối sầm rô chật nâng riêng cá được bỏ nẹ chuối thuốc ở đuông bình nhiên được bỏ nẹ nơi ngập ngạn nâng an ở nhát ở nẹ mua ở rắm nơi không bắt chợ bàn ở phìp hai chất được bỏ nẹ có bác chùm hó tổ tuôn dục át tháp bây giờ đá nâng cát một bí sẽ cam một hiệp bần to bần tọp nơi không rút bổ môn song cruz chỉ vật lấy SAVERS đá chất sẽ cam một hiệp nẹ thuốc bẩn to tiết nơi khốn nông cam vị thị bê lập rực đỏ trái ở rồi bỏ nẹ việc cứ chỉ đứng sầm khăn khăn nè đại nẹ mình trở thuốc sẽ cam một hiệp tầng ở ní nơi lưu kê kênh ở rồi bỏ nẹ lời hãy căn tay bờ xa chủ tranh bí bẩn tốt rồi bỏ nẹ tay mà đồn kê rứa có sầm bay tay nơi khốn nông bẩn tốt kính cứ chỉ cần lành đại bắt đầu ả rộng cọ cắt đau nâng sử dụng luôn đối chân nế cá ông cúi thưa sma thị là lời cây kính viết nên thưa anh nhạc sờ tuấn khốn hãy đặt non kén từ bên trên mình khàn
Chúng ta đang ổng quỷ nơi lơ sở lóng, nơi khốn nông bẩn tốp từ tốp nhiều. Chỉ cần lãnh, để chúng riêng trong tục nơi xong phở đại cốp giáng, để chúng trở cao bảo xong rạp an hoạt, cảm vị thí về bất đỏ trà. Miên đôi chi, cổ đá đại bác đã xây phía bà răng cốn xây phơ cầm nọt rã DVD đây ổng phí cả hát bán bạp yoga xây phơ đại chúng trở án Paul cứ được bọc cốp giáng trở bàn đạt nơi tròn cần lái được bảo vệ riêng riêng luôn xâm rạp ở trong chấp đám pra pra thuốc được trên nơi bật lãng vì nghe sử dụng xâm rạp chấm đảm bây chấp đám sạc mập hiệp hai vụ vi ả rắm nơi khăn ông cam vị thi bật đỏ chà phliêm phliêm tay mà đồn đói mình chạm bạch trở chủng này bật xoay rút xong phải đại lời cá thuốc xâm mạc thị đôi sát tâm mình sắp hơi lộ lộ cho chán cái đôi chìa cây hát tổng bố nâng át tập bọt đại sức đây ổng bí cát phớt sử mà thị đối chút nế chống nâng minh dưới lùm ếch bê tì ổng bí át tháp bởi dào nâng vị thí xa nâng không cát phớt sử mà thị tôi tự vĩnh chống quán tài lực một nì dây bí bây chùm nơi tay bần nọ đại chống chưa tha chí át tháp bởi dào xâm khát bằng phật đầm bấy chỉ cả phát đốt ở nhẹ nếu chùm hiền nghe nghe xâm manh tệ tố nâng cát phớt sử mà thị đại nẹ à chập đám thớ ban phim phim mình chăm dù khám sâm khán này cả thuốc sâm mà thi cử đâm bay chui thuốc ở chật ngọc ngạn rồi có đâm bay chui để xá cả đau ở thật thay ban dù nẹ à rồi có mình à mơ khơi nhà tháp bây giờ đỏ trá trong buộc sự cập hiệp đại ca trên ẩm bị cả thuốc sâm mà thi cả sắc xa tràn bát bằng hàn thả cả thuốc sâm mà thi vì miễn bất sự tập hiệp bố chiến cả pra thân năm bếp tự tiệt cả sắc xa sao chứa mua chùm nuốn ban thám chẳng phụ chọp ca thuốc sử mà thị chia bật chám từ nâng ca plap đố mê tá bù lý xong biệt chiếm cho là nà khu cơ bà nâng sắc ca một phiếp xên tiệt rồi bọc lâu chất đằng lâu cài vì ai cắt bằng thói phiếp tan tấn nâng ca chưa chạp chúi áo đồng nệt miên ca bà xa lãng bóng can côn nập hiệp này ca bà đáo nâng xong bây tay à dụ có vì ai chút bằng cán phong đai sử mà thị trớ ca bê vô lì trâm tác bằng tích bằng tuột này ai tiên dốt át tháp bà giàu vì ca thuốc sử mà thị nơi khốn nông được dựa bê l tác bằng mái này tiếp bằng nọ nơi khốn nông thắng ngay niềm mùi được bỏ nẹ đà rá nâng nơi dụng bắt tập bắt lập bay cơ đôi chìa bộ cô chúc chì khắp bông khắp bùa miết đôi chìa Jenrison Field String Russell Simmons Opera nâng một nụ trang nẹ tiệt bàn thái chỉ xa thịt đàn thả cả thuốc sử mà thị trị riêng rõ thẳng ấy nâng chỉ nhật nhọp bàn thái tới chụp nạc mùi đồn miết đồng lấy nơi khốn chụp vật bọc bố kỳ Lục rích sổ ứng nơi dụng bắt đầu bắt cửa hôn Temporatium bàn bạp xa bó đồng miến The Financial Times tha còn tái tập chi dìm thuốc sử mà thị dần hỏi ná mà phê nợ tí chỉ riêng rõ thẳng ngay đáo nợ dây thà xong rạp chấm vía cứ chứ sẽ cảm ở phiếp mùi đáo mình tấm tại chuối đốt bằng pháng phiếp tan tăng tác bằng nợ tì bằng tay ví chuối xong át cao phân nệt đọp lưu thả thớ ở chấm át mơ khơn chấp bà nơi ảo vấy đáy cầm bông tại cát lạng nâng ảo vấy ảo vấy đá xong khăn bất bà còn xong rạp chấm thám tiệt phòng nợ sợi opera rồi hốt đoàn hiên pháp với chấp bản đất Dr. Ozet thả các vị thí sử mà thị được bỏ khuôn Transcendental Meditation bản chuối niên xa phá chọp tới càng phá chìa mà chả ní bởi tám ca chọp sái rồi bỏ cả sát mùi để miền chú mô thả Huffington Post sử mà thị miền chí chán bập hệt nâng sẵn thàn bốn tá chỉ tu tử kỳ bản bán trái ví chế bí bập hệt sử mà thị bài mẹ cực tích Guide Meditation nâng sử mà thị bài ái cực tạ chân Individual Meditation cá thuốc sử mà thị bài mẹ cực tích cứ chế bập hệt sử mà thị đại nẹ trời tròn trạp sạp xâm lên ở rô bọc mà nè hãy tôi tuôn tạm cá này nóm rô bọc còn bố còn cứ chế mẹ cực tích chùi đặc nóm cả cực cá phát đọt ở rõm nâng sử mà ở đây rô bọc nè chủng này ai sử mà thị bài ái cực tạ chân vinh cứ nẹ trời thuốc đời khuôn anh
miễn trong nuôi pi đàn nam mà nẹt lời. Các thuật sư mặt thị nơi không cam bởi thí về bất đỏ cha. Nếu cứ chưa chùm hiên niềm muối sẽ đầy ổng pi rộp biệp nơi các thuật sư mặt thị bếp ách cả tạc chân để nẹt ách bảo nơi không cùng lòng bèl ăn vọt tam cam bởi thí về bất đỏ cha ở đó bỏ nẹ báo thuốc bây chân nẹ mình thuật thuật sư mặt thị pi môn mốc cả đôi. Tì muối môn pê chấp đám thuật sư mặt thị viêm miễn sẽ là xâm khăn nè nơi không ca riêng trong phần cầm nịt có đối chứ cầm nọt ca đồng bằng tục để miền này thả ta nẹ trong ban ở với ông PV chứ muốn sân đài ní cứ chứ bê bởi lì đại nẹ tư thu ở khu cơ ba sáng học sáng ạch hỡi rùm sai khu cơ bá với ca kết sầm mây chứ nếch ông PV ở với mùi đối chứ ca rùm đó khu cơ bá chánh ông PV ca sầm mây kết ông PV rước ảnh tay tờ cá phiếp tan tầng rư cô ca bước bà rõm rướng à nà cốt chất đàm bốn tay có mình trở à nà nhạt áo viết mà mây kịch tờ lơ bà nhà hát nơi khốn nông bê bà chất bón thám tiết phong đài ní cứ chứ bê bà lì đàm bấy rùm sai phiếp tán tấn chứ bê bà lì xâm rạc khu cơ bán ông bì kết đây bà rõm ông bì bà nhà hát rồi bỏ nẹ hơi đã à rõm áo nơi chóp chân nịch viết cứ chứ bê bà lì đàm bấy bì nịch mơ khốn ánh thả chí lô nà ạp bật bà bình nhật mới thấy khăn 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 đã xí chùm rơi chương xâm phá rẹ để nẹ miên nơi khăn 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 đối chí ca nghỉ mục đồng nánh thẳng nạ sẵn cúng đã lộ rô bọt tầng ọt nỉ đã sắp tay chưa rô bọt xa xá thất nơi lơ phá tay khăn lơ đã mở rụp hiệu chả án tánh tới chấp á rộm nâng ánh mơ khơi tay bần nộ các thuốc xa mạ thị cứ chí ca chô tới khăn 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 đâm bấy bình nhật rốt mơ thá nẹ cứ chưa nói nào ai bật bật gọt đáy kì tái ta hợp thả thá mới chết bật bật nẹ vì bổng mến cứ chưa cầm nật tì hơi ví có bổng mến chết sẽ cả một hiệp nẹ đài bốn tay ví cứ chưa bốc cả lực lẹ cả nẹ bật nơi khẳng khăn nóng đáy thá mới chết bàn phát đói nẹ bà sân báo chỉ sạp mơ tử đối chứ chồng lại rư cột mây sốt sạt mến thlọp lưu chồng bốt nẹ vì mình ấy nụ tì chúng có thọp miên ả rõm đôi chân hát đầy. Vì bà hai mốc bị nẹ, mình đã thọp xa lạ bóng, thuốc bạp ní bị môn mộng, bọn ta xâm lãng khăn nà. Đã bọn tình tiết ní, nẹ đang xa lạ bóng thuốc với hơi. Tí bí, chô rút còn lại sáng ạch, nâng miên pha sâu cục hiếp, xong rắp cá ổng cùi. Nẹ ách ổng cùi, nơi lơ sở lóng, nơi lơ cả ấy, rư có nơi lơ ạch. Rư có ổng cùi, nơi lơ khả nói đâm bấy bằng tham phiếp ngây sưu bằng tịch. Tí bấy ông cúi ở trong khuôn hãy bật bến đòi đặt chân kháng sát đám tới lơ chân kháng sát nè ách bật phân nét rồi bỏ nẹ rứ cơ ách mơ cho cỏ rõm trong ngái bà màn bà hai chi chất sắp xong tìm mệt bì mục nẹ. Tí bốn chố chập đám đòi bắt đáo tới lơ đằng hàm chân trồn đằng hàm trồn dư dư hãy vênh vênh tám trở mò nâng bằng chân một bên ta muộn hãy trớt bà gọt thả trớt đo đằng hàm chốn nơi khăn ông phù chia chiến là khăn ông đam trung ca đo đằng hàm chốn đã chặt tục thả miễn bất sức tập hiệp bằng phật cứ vì thơ ai phù rồi bỏ nhẹ làng báo cứ mình mền thơ ai trung làng báo nụ tì tì pram ấy lứ chập đám đo đằng hàm rồi bỏ nhẹ dứt dứt chậm luôn bay vị nền tì tốp đằng hàm bay vị nền tì hai bẩn tọp một đo đằng hàm chành dứt dứt chậm luôn bay vị nền tì chốt bị nền mơ thả cùng nền nâng aram rồi bỏ nẹ còn bốn tại thu sáu bảy khi nặng bay đền nẹ đáo đằng lượt đằng hàm chành chốt chú đồng co smart ở đây rùng lực đằng thả nơi bay đền nẹp chi yếm thưa ở khu cơ bản ngập ngạt cùng nền xem xén tái tập chi yếm chưa khôn chỗ nực nông khu cơ bá rồi bỏ nẹ chân nịch đôi chân nế chỗ nẹ con tay bị nật mơ vĩ bẩn tọp một chỗ ăn ở nhà ở phụ vĩ rồi sạch bát tứ đôi khuôn ai cho đôi chia diếm từ lập smart ở đây rồi bỏ nẹ một cán bằng hám chân chỗ từ bàn hơi ti bà mũi sổm tròn trăm thả ní cứ chưa bê vừa liên sổm rạp nẹ đầm bấy bọt bong phiếp trăm bát rồi bỏ nẹ nực nông ca cất chân nịch ông pi ở vầy mùi
Ní cứ chứ bê bà lì đại trớ rùm sai phiếp tăng tầng nâng xâm ra ông bí ca bí bảo răm ông bí bánh hà. Ní cứ chứ bê bà lì đại trớ bắt ở răm bình linh nơi khốn nông khả nạp bê ở lâu. Ní cứ chứ bê đại kê tăng ta hơi thà bê nơi chùm muôn ảnh khuôn anh công kịch công thơ à vây tầng ọ cứ cố gắng ta xua khuôn anh ta bần nọ chốt bình nhận mơ đằng hám rồi bỏ nẹ bần to tiệt. Hãy xem mai thả đằng hàm chỗ rồi bỏ nẹ cứ bố bính tất đói tham một bố với chùm miên tham một bố này cái đây xả lánh tham một bố này xanh tập hiệp. Hãy đằng hàm chân rồi bỏ nẹ cứ nóm nếu phiếp rối bà râm nâng phiếp tan tăng chỗ rịch riêng chứ mũi tên nâng phiếp sẵn sàng rịch riêng nâng khả nạc bên này cứ cố gắng tất đó đằng hàm chân chôl cố gắng tất nơi chùm mũi nâng khuôn ai tép bần nọ tí pram pi person ba chân nhạc rốt khơn thà nhạc miến lùm hô này ca kịch chóp màn đạch miến vị thi mùi để ai chui nhạc bàn cứ ca bắt đáo từ lỡ bì rứ cơ khliên na mùi hai tuần tinh là khôn chật mà đón hai mà đón tiệt nước bếp đá đằng ham chôl nước đằng ham chành ô tê hò nè ai xa lập bông vị thí bếp đọt đằng ham chôl có rắn tay này dây biệt thà chống đọt đằng ham xanh đập hiệp chôl mùi tiệt bây đọt đằng hàm chánh khi chống đọt đằng hàm nơi đây sẽ làn chánh khi chống đọt đằng hàm săn tập hiệp chồn khi chống đọt đằng hàm nơi đây sẽ làn chánh bản tọa một nét át đô biết săn tập hiệp nơi đây sẽ làn tới chỉ biết na để nét rơi cả đâm bấy bản đầu ví chỗ từ không khuôn được bỏ nẹt ưu tiên họ đôi chỉ biết tổng nốt chật chủng nứ nâng hiệp chưa chẹt chết đam rứa có biết na cả đau gì đấy nè anh miên ở rắm thả trong bắt đầu ai căn thật chán đó bị phục lục tí bạm bấy sơ mà thị cứ chưa ấm nào ý đá nè anh bắt đầu ở khuôn ảnh chưa riêng rõ ngày tạm bật tử viết cứ chưa ấm nạt đó cha bẩm phật bếp bí liệt đại chồng chồng nái từ lời ca thơ sơ mà thị ban khai tới chụp nạch mũi đại chồng trô chật xong rập tháng ngày nè mũi đồ bọc chồng viết cứ chưa bếp bí liệt đảm bấy thật nơi khốn xoan tệp hiệp đảm bấy bằng hai sức đầy đơn côn nâng chìa bê vô lì đảm bấy rộng đọc luôn ôi miễn sợi hiệp bị hiệp tan tăng nâng ca bối bà râm đại cát láng chìa riêng rõ tháng ngày chỗ kết thả ca thuơ sơ mà thi chìa bạch chấm cứ chìa vi sơ mạ cao bận đọc ả xoắn chánh ông bì bánh hà rà bọt nẹ bà tốt bấy chìa bánh hà rà bọt nẹ nâng tay bần to nơi khốn khốn bếp đáy bần chọc sơ mà thi cọ đau có bần tái bí sư ca một hiệp này nét nâng khơn thá à rộm rồi bỏ nẹ cánh tài mùl nâng rừng mòm chương môn ai sơ mặt tập hiệp rồi bỏ nẹ có cánh tài chơi vây chương môn nơi khốn ca đo sài bánh hát tầng ọt nụ bí trong cầu sẽ đầy ông bì hiệp sẵn sàng sài lần cá trong nái bếp đầm bấy hiệp sẵn sàng cứ mình mên thơ thơ tám rồi dẹ vì thi xa tại mùi nụ lại nếu ai thua tam vị thi xa nơi khôn ca ông quý an thịt than thua sa mạc thị cá bắt đốt à rắm từ lơ à vây mùi đại nhẹ đừng quân khăng men tên đại nhẹ còn bông tầm miên vị rứa cô đã khốn từ lơ ca kết à vây mà giáng ao si chùm rư từ lơ bành hà vây mùi chật đam xong rập chống cá ông quý sọc ngặt chưa bị xế tám là dựa này cá thua sa mạc thị cứ đồng bốn viết bị bạc khăng nè vì ác bệnh đàn ác xong miễn trùm ngư mà giáng đại group bệnh hào thà ADHD có nói bị ca thua rút bệnh chạy xong ác nơi dây tam tròn thà vì bất chế bị bạc cây lên xong rạp xong nơi khốn các ông quý xin nghiêm hỡi hồi đại xa khu các bá là ở sọc sẵn công kết ở vây xò ní bó hai lúc bị xong dô sọp tạm ca thua rút bệnh chạy rồi bỏ group bệnh rứa có ác bệnh đàn bị xong một mấy kết thà ADHD cứ chưa chụp ngư phơi chất mà giang cùng nịch chết tại rột cho lãng nơi khốn nông khuôn bà rồi bọc xong lột cho lột lãng đố chụp bà rồi bọc đá mình sơ tại chọc chô thật là sọ đố chụp này bà thuốc bây chụp xong ông cười nơi xin có đau gì có khuôn bà rồi bọc xong nơi mình chọc xong ra đài mên hơi ca ông cười xin nâng bó xong át khuôn bà áo xa là cứ chỉ ca lùm bà rồi bọc xong viết cứ chìm mùa hai trong bó một phật đại chấm
trở tập đặt nhà chật đâm bay thôi chim chả từ lâu vi ở toa tập bàn viết trơ ca pê vừa được bọc nhóm phí tập bay buôn sắp bật à đâm bay vớt hát ở xiêm ngặt muốn phải được xong chấp ở rộng tham miến xâm mặt tập hiếp à thuộc bàn xong bàn vớt hát ví rồi hốt đo đậm nạ ca mùi đá xong ăn ở nhà ai cũng nịch hồ chốn mọc nông khu cấp bán đau xe rầy hay xong từ tù bộ vi đợi chật chết thả nâng xong tập hiệp bằng tập 1 xong có ăn ở vọt ở bộ vi rửa sạch bạch tứ đói khuôn anh đói mình bằng đàl ở mùa mai lời đôi chân ấy chốn cũng thẻ tức chất ấy bất sân ba chế ca trong nai pêl đâm bây ẩn cuối nghiêm sẵn rưỡi cơ ca thua xe mà thị cứ chì bằng hai lục bạc xong rạp nẹ trong bộ rửa pêl đại trớ bảo đâm bấy ông quỳ nơi khốn phiếp xin ngàn cứ chống xung nai nôm ở nhà chập đám đồng bộ mộng ó cứ pram để tì bà tốt bấy chí nơi khốn video bằng tọp chống đâm bằng hai nẹ ông bì bị thí tiên dốc và giàu ông bì ông quỳ nơi khốn phiếp xin ngàn nơi khốn rửa bếl mũi để tì nơi khốn mùi thang ngay cả đào nơi bê chập đám ăn ở vọt ví chống ông quỳ nơi cần lại xin ngàn bộ cóp tất đai ả rộng xin ngàn nâng thu sắp ấy hãy sốt bia át thịt thàn sẽ mà thí nâng ca kết bị cha ra nà ông bí rộp bò đại chồng miên sức đầy đơn côn mên tên đại chồng miên vi hãy có rõn tại đó đằng hàm vênh vênh rồi dựa bê pra mê tì viết cứ chưa vị thí xa bọc cóp tại đó xoan tệp hiệp nâng lỗ ớt chó đầm bây chắp bắt đám thằng ngay đi mua rộp bò nè.